Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte iki şiş dikişsiz çiçekli patik yapacağız. Ben patiğimde ana renk olarak krem kullandım. Çiçeklerim içinde gül kurusu pembe ve yeşil ip kullandım. Hepsi piyasada rahatlıkla bulabileceğiniz normal patikli iplerden. Şişlerim 3 numara. Modelimiz bu şekilde. Böyle kenarları çiçek detaylı, çok güzel, çok şık, kullanışlı bir model oldu. Patiğimizin tabanı, topuğumuz, modelimizin hiçbir yerinde dikişimiz yok. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38, 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Patiğimizi hemen şu kenar bölümden başlayacağız hanımlar, krem ipimiz ile. İpimin ucunda şöyle bir miktar bir metreye yakın bir ip bırakıyorum. Patiğime 97 ilmek olarak başlayacağım. Şu birinci ilmeğim, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 97 ilmek atalım gelelim. Evet, 97 ilmeğimi attım geldim hanımlar. Şu başlangıcın ucunda bir miktar ipim kaldı. Bunu kesmeyeceğim. Burada beklesin hanımlar bu ipim. Bu ipimi sonrasında patiğimizin tabanında yeniden kullanacağım. Bu yüzden kesmeye de gerek yok. Şöyle bunu bir tutturdum buraya. Şöyle. Bu ilk sırada hanımlar şöyle yapacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Devamında bu ilk sırada ilmeklerimi düz örüyorum. Yani haroşa. Bu şekilde düz olarak sıra sonuna kadar öreceğiz. Sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet, ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz ördüm. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Ön yüzdeyim. Ön yüzde olduğumu şöyle kabul ediyorum. Şu başlangıç ipimiz sol taraftaysa ön yüzde yüz demektir. Burada bakın hanımlar bir diş haroşa görünüyor. Burada artık haroşa yapmayacağız. Önde düz, arkada ters örgü uygulaması yapacağız. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ön yüzde ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak öreceğiz hanımlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar düz örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz ördüm. Şimdi geri döndüm, arka yüzdeyim. Arka yüzde de kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Önde düz, arkada ters örgü uygulaması yapıyoruz. Bu şekilde hanımlar sıra sonuna kadar yine ilmeklerimizi ters olarak örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ördüm. Tekrar geri dönüyorum. Bu şekilde önde düz, arkada ters 2 sıra örmüş olduk. Aynı işlemi tekrar edeceğiz. Yeniden ilmeklerimizi bu şekilde ön yüzdeyiz. Düz olarak sıra sonuna kadar öreceğiz. Ardından geri döneceğiz. Arka yüzde de ilmeklerimizi ters öreceğiz. Ardından çiçeklerimize başlayacağız. Şimdi önde düz, arkada ters 2 sıra daha örelim. Çiçek bölümünde buluşalım. Evet hanımlar, önde düz, arkada ters ilmeklerimi ördüm. Geldim, yeşil ipimi hazırladım. Çiçeğimize başlayacağız. 6 sıradan oluşuyor çiçeğimiz. 2 sıra yaprak, 4 sırada gülümüz. Kenar ilmeğini aldım. Şu ikinci ilmeğim 3, 4, 5. Kenardaki ilk 5 ilmeği krem ile ördük. İlk çiçeğimi yapıyorum. Yeşil ipimi ekleyeceğim burada. Buraya bir ilmek yeşil ördüm. Hemen bir ilmek yeşilden sonra yeşil ipimin ucunu düğümlüyorum. 2 tane düğüm attım. İlk çiçeğimizi yapıyoruz. Bir yeşil ördüm. Bir krem. Tekrar bir ilmek daha yeşil örüyorum. Bu bizim ilk çiçeğimizdi. Hanımlar, çiçek aralarına 3'er tane krem öreceğiz. 1, 2, 3. Şimdi ikinci çiçeğimi yapacağım. Bir yeşil, bir krem, bir yeşil. Tekrar çiçek arasına 3 tane krem örüyorum. Üçüncü çiçeğimi yapıyorum. Bir yeşil, bir krem, bir yeşil. Çiçek arasına 3 tane krem ördüm. Dördüncü çiçeğimi yapacağım. Bir yeşil, bir krem, tekrar bir yeşil ve çiçek arasına 3 tane krem yapıyoruz. Çiçekler bu şekilde tamamlanacak. Sıra sonuna kadar çiçeklerimizin ilk sırasını tamamlayıp gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm. Bakın son 5 ilmeğimi de krem ile ördüm. İlk başta da ilk 5 ilmeği krem örerek modele başlamıştık. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzde yaprağımda ikinci sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzde ters örüyorum. Şu ikinci ilmeğim 3, 4. Bu defa buraya 4 ilmek krem ördüm. Şimdi şöyle yeşil ipimi alıyorum. Elime şöyle çaprazlamasını aldım kenarda.
Bu aşamada 4 kremden sonra şöyle devam edeceğiz. 2 yeşil, 1 krem. 2 ilmek yeşil, 1 tane krem. 2 ilmek yeşil, 1 tane krem. 2 yeşil, 1 krem. 2 ilmek yeşil, 1 ilmek krem. Bakın şeklimiz şu. 4 krem ile başladık. Devamında 2 yeşil 1 krem, 2 yeşil 1 krem ördük. Burada son 4 krem ilmek kalana kadar ilmekleri 2 yeşil 1 krem olacak şekilde örelim gelelim. Sıra sonuna kadar yapraklarımı yaptım. Geldim tekrar ön yüzde 3. sıradayız. Artık çiçeğimize başlayacağız şimdi. Pembe ipimi hazırlıyorum. Bu aşamada hanımlar ilk 6 ilmeğimi krem öreceğim. Şu kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İlk 6'yı ördüm. Burada yeşil ipimi artık kullanmayacağım. Sadece 2 sıra kullandık. Şöyle yeşil ipimi kesiyorum. Ucunu da düğümleyeceğim. Öncelikle düğümlemeden önce hanımlar şöyle pembeyi ekleyin. Pembeye düğümleyeceğim. Kenara 6 tane krem ördükten sonra buraya 1 ilmek pembe örüyorum. İlk çiçeğimizi oluşturduk. Şimdi bu pembe ile yeşili düğümleyeyim. İlk çiçeğimizi oluşturduk. Evet. Modelin devamında şöyle ilerleyecek. Tekrar krem ipimi alıyorum. Modelimizin devamında 5 krem 1 pembe olacak şekilde ilmeklerimizi öreceğiz. Bakın 5 ilmek krem 1 tane pembe. İlk 6 ilmeği krem ile örerek başladık. Yanına 1 pembe ördük. Devamında 5 krem 1 pembe, 5 ilmek krem 1 tane pembe, tekrar 5 ilmek krem 1 pembe. 3. sıramız bu şekilde devam edecek. Sıra sonuna kadar çiçeklerimizi tamamlayalım gelelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar çiçeklerimi yaptım geldim. Arka yüzde 4. sıradayız. Bu sıramızda kenar ilmeğimi aldım. Şu 2, 3, 4 ve 5. İlk 5 ilmeğimi ters olarak krem ipim ile ördüm. Şimdi pembemi elime alıyorum. Buraya bu defa 3 ilmek pembe öreceğim ters olarak. 1, 2, 3. İlk çiçeğimizi yaptık. Bu sıramızda devamında 3 krem 3 pembe olacak şekilde ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bakın 3 ilmek pembe ördüm. Tekrardan 3 tane krem. Yeniden 3 ilmek pembe. 3 krem. Bu şekilde 4. sıramız devam edecek. Şöyle. Bakın görüntümüz şu. Sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet, ilmeklerimi ördüm geldim. Tekrar ön yüzde modelimizde 5. sıradayız hanımlar. Bu 5. sıramızda tekrar ilk 5 ilmeğimi krem ile öreceğim. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi pembemi alıyorum. İlk çiçeğimi yapacağım. Bu defa bir pembe, bir krem, bir pembe. İlk çiçeğimizi yaptım. Çiçek aralarına 3 tane krem örüyoruz. İkinci çiçeğimi yapıyorum. Bir pembe, bir krem, bir pembe. Tekrar çiçek arasına 3 tane krem örüyoruz. Tekrar çiçek yapacağız. Bir pembe, bir krem, bir pembe. Modelimizin 5. sırası ön yüzde bu şekilde yapılıyor. Görüntümüz şu. Sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm hanımlar. Tekrar geri dönüyorum. Arka yüzde 6. ve sonuncu sıramızı yapacağım. Bu aşamada kenar ilmeğimi aldıktan sonra şu 2, 3, 4, 5, 6 ilmek krem ipim ile ters ördüm. Buraya bir tane pembe örüyorum. Bir ilmek pembe. Tekrar kremimi aldım. İlk çiçeğimizi yaptık. Modelin devamında 5 ilmek krem öreceğiz. Bir ilmek pembe. Şöyle pembemi alıyorum. Bir pembe. 5 tane krem. Bir ilmek pembe. Bu şekilde devam edecek. Bu aşamada bakın şu arkadaki pembe ip geçişlerinde biraz gevşek bırakalım. Eğer sıkarsak patik ayağa girmez, dar olur. Tekrardan 5 tane krem. Bir tane pembe. Hanımlar, sıra sonuna kadar modelimizi tamamlayıp gelelim.
Evet, sıra sonuna kadar ördüm geldim hanımlar. Artık çiçeğimizi bitirdik. Çiçek yapmayacağız. Şimdi krem ipimiz ile ön yüzdeyiz. İlmeklerimizin tamamını düz olarak öreceğiz. Burada artık şu pembe ipimiz vardı. Bu çiçeğimiz bittiği için pembemi de kullanmayacağım. Şöyle pembe ipimi kesiyorum. Ucunu düğümleyeceğim hemen. Krem ile devam edeceğiz. Şu an ön yüzdeyiz hanımlar. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar krem ipimiz ile düz örelim. Tekrar arka yüzde yine ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüp bu ön yüzde buluşalım. Evet hanımlar, ön yüzde düz, arka yüzde ters, 2 sıra ilmeklerimi ördüm geldim. Bakın şu şekilde modelimizi oluşturduk. Şimdi patiğimizin şu burnundan başlayarak üst kesimlerini oluşturacağız. Öncelikle bu orta bölüme 3 ilmek ile başlayacağız. Yanlarımıza da 47'şer ilmek düşüyor. Bu şekilde şimdi patiğimizin şu kenar bölümlerine başlıyoruz. Öncelikle şu kenardaki ilk 47 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şu kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde 47 ilmeğimizi örüp gelelim. Evet, ilk 47 ilmeğimi ördüm. Patiğimizin şu ön bölümü için 3 ilmek daha öreceğim. Artık buralarda haroşa yapıyoruz. Tamamen düz öreceğim hep ilmekleri. 1, 2, 3 ilmek daha ördüm. Bu sol kenarda da 47 ilmek kalıyor. O 3 ilmekten sonra tekrar geri dönüyorum. Bu üst bölümde hepimiz karşıda olacak. İlk ilmeği örmeden alacağız. Şu 2, şu da 3. ilmeğim. Tekrar geri dönüyorum. Buraya 3 ilmek ile bir diş haroşamız oluştu. Şimdi yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar ortadaki 3 haroşamı ördüm. Ardından yan taraftan 2 ilmek birden keserek örüyorum. Bunu da ortaya ekledik. Ortada 4 ilmek oldu. Bu eklediğimiz ilmeklerde devamlı haroşa olarak eklenecek. Haroşalı ilmek sayısı artacak. Tekrar geri döndüm. İp karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Orta tarafta 4 ilmek olmuştu. Bu 4 ilmeğimi örüyorum. Şimdi de bu kenardan 2 ilmek birden keserek örüyorum. Bu da ortaya eklendi. Ortada 5 ilmek oldu. Şimdi her sırada yanlardan 2'şer ilmek keseceğiz. Kestiğimiz ilmekleri de ortaya eklemiş olacağız. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ortada 5 ilmek var. 5'ini örüyorum. Ardından bu kenardan 2 ilmek keserek ördüm. Bunu da ortaya ekledik. 6 ilmek oldu. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ortadaki 6 haroşa ilmeğimi örüyorum. Şimdi de hemen şu kenardan 2 ilmek keserek ördüm. Bunu da ortaya ekledik. Ardından geri dönüyoruz. Ortada 7 ilmeğimiz oldu. Her seferinde sayarak gitmeye gerek yok. Orta bölüm ile kenar arasında şöyle boşluk bir görüntü var. Önce ortadaki haroşaları öreceğiz. Ardından boşluğun yanındaki 2 ilmeği keserek öreceğiz. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Öncelikle ortadaki haroşa ilmeklerimi örüyorum. Bu şekilde. Ardından ardından hemen kenardan 2 ilmek keserek örüyorum. Tekrar geri dönüyoruz. Kesimlerden sonra geri dönüyoruz. Yine ip karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şu orta bölümdeki ilmeklerimin yeri belli. Buraları haroşa öreceğim. Bu şekilde ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve ip her zaman karşıda oluyor kenarda. Ortadaki ilmeklerimi tekrardan ördüm. Ve kenardan 2 ilmek keserek örüyorum tekrar. Yanlardaki ilmekler azalırken ortadaki haroşalı ilmek sayımız artıyor burada. Tekrar ipim karşıda. Yine ortadaki haroşa ilmeklerimi örüyorum. Bakın şu ayrık yere kadar bu şekilde haroşa ördüm. Ardından kenardan 2 ilmek keserek örüyorum. Bunu da ortaya ekledim. Tekrar geri dönüyorum. Yine ipim karşıda ve ilk ilmeğimi aldım. Yine ortadaki haroşa ilmeklerimi öreceğim. Bakın haroşalı ilmeklerin artışını siz de görüyorsunuz. Ve hemen şu kenardan yine 2 ilmek keserek örüyorum. Tekrar geri döndüm. Bu şekilde bakın. Görüntümüz şöyle oluyor hanımlar. Biz bu kesme işlemine ne kadar devam edeceğiz hemen söyleyeyim. Sağ ve sol tarafta, yani şu kenarlarda 5'er ilmek kalana kadar hemen bu kenarda ve bu kenarda ilmekleri yanlardan 2'şer 2'şer keseceğiz ve dediğim gibi şu ortadaki haroşalı ilmek sayımız da böylece artmış olacak. Şimdi hep birlikte bu patiğimizin üst bölümünü yanlarda 5'er ilmeğimiz kalana kadar tamamlayalım, ardından buluşalım. Evet hanımlar, bakın yanlarda 5'er ilmeğim kalana kadar kesimlerimi yaptım.
Şimdi tam ortada 45 ilmeğim var. 5'er ilmek de yanda var. Buradaki toplam ilmek sayısı 55 oldu böylece. Şimdi kesim yapmayacağız artık. En son arka yüzde buradaki 2 ilmeği kesmiştik. Geri döndüm, ön yüzdeyim. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu şekilde ilmeklerimizin tamamını sıra sonuna kadar öreceğiz. Hepsini örüyoruz hanımlar. Kesim falan yapmıyoruz. Hepsini normal düz örüyorum. Kenarda kalan 5 ilmeğimizi de öreceğiz. Bakın kalan 5 ilmeğimi de yine ördüm. Hepsi örüldü. Şimdi geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Arka yüzde de yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra haroşa yani düz öreceğim. Bu şekilde hepsini düz olarak öreceğim. Hanımlar bu şekilde şu sıra sonuna kadar yandaki 5 ilmek hariç hepsini örelim gelelim. Evet, ilmeklerimin hepsini krem ipim ile ördüm geldim. Şimdi ön yüzdeyiz hanımlar. Bu sonuncu ilmeğimi şöyle açacağım. Çünkü buraya pembe ile devam edeceğiz ve ilk ilmeği örerek başlayacağız. Bakın, pembe ipimi alıyorum. Bu aşamada ilmeklerimin tamamını sıra sonuna kadar pembe ile öreceğim. Hemen ikinci ilmeğimi de ördükten sonra şu pembe ipimin ucunu düğümlüyorum buraya. Bu şekilde. Ve boğaz kısmında krem ipimi kullanmayacağım için şöyle krem ipimi kestim. Burada ilmeklerimiz pembe ile örülecek. Şu an ön yüzdeyim. 55 ilmeğimiz var. Boğaz kısmını yapıyoruz. İlmeklerimizin tamamını bu şekilde, bakın iplerin uçlarını da gizleyerek getirdim. Bu şekilde ön yüzde sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını düz örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi geri dönüyorum patiğimizin boğaz kısmında. Şu an arka yüzde 2 ters 2 düz lastik yapmaya başlayacağız. Bu aşamada hanımlar kenar ilmeğimi aldıktan sonra hemen yanına bir tane ters örüyorum. Devamında 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 düz, 2 ters. Arka yüzde lastiğimizin ilk sırası ilmekler 2 düz 2 ters olacak şekilde örülüyor. 2 ters ördüm. 2 düz. Tekrar 2 ters. 2 düz. Sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi tekrar geri döndüm. Ön yüzdeyim. Yine lastiğimize devam edeceğiz. İlmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Lastikte bu ikinci sıramız oluyor. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen önünde 2 düz ilmeğim var. Devam ediyorum. 2 düz. 2 ters. 2 düz. 2 ters. 2 düz. 2 ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğiz. Lastikte ikinci sıramızı tamamlamış olacağız. Arka yüzde yine tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Yani lastiğe devam edeceğiz. 3 sıra olacak. Ön yüzde yine aynı şekil ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. 4 sıra. Bu şekilde hanımlar patiğimin boğaz kısmına ben toplamda 11 sıra lastik ördüm. En son arka yüzde 11. sıramı ördüm. Ön yüzde kesimimi yaptım. Sizler dilerseniz bu boğaz kısmındaki lastik bölümünü birkaç sıra daha fazla yapabilirsiniz. Dileyen daha kısa da yapabilir. Ben 11 sıra olarak uygun gördüm bu modelde. Şimdi ben hemen bu bilek bölümündeki 11 sıra lastiğimi tamamlayıp ardından geliyorum. Evet hanımlar, 11 sıra lastiğimi ördüm ve geldim. Patiğimizin boğaz kısmını tamamladık. Artık ilmeklerimi keseceğim. İkişer ikişer toplayarak kesimimi yapıyorum. Çok sıkarak kesmeyelim hanımlar. Böyle bilek bölümü biraz esnek olsun. Patik ayağa rahat girsin. Bu şekilde hanımlar ilmeklerimizin tamamını keselim gelelim. Evet, ilmeklerimin tamamını kestim. Artık buraya şöyle 2 tane zincir atıyorum ve ipimi kesiyorum. Bilek bölümü tamamlandı sevgili hanımlar. Şimdi patiğimizin şu başlangıç yerinden itibaren ilmekler çıkaracağız. Taban bölümünden ve tabanımızı yapacağız. Bu aşamada yine aynı şişlerimi ben kullandım bu patiğimde, fakat bu bir iki sırada şöyle misinalı şiş kullanacağım. Hani patiğimizin bu açık şekilli halini net görebilin diye. Yine sonra diğer şişlerime geçeceğim. Beni bilen biliyor zaten, ben
çok rahat kullanamıyorum bu misinalı şişleri. Hemen başlangıçta şöyle bir ipimiz kalmıştı. İpimi buraya ekliyorum. Şöyle krem ipimi düğümledim. Şimdi kenardan itibaren ilk başlangıç yerlerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmek çıkartıp şişimize takacağız. Hemen ilk şuradan ilmeğimi çıkarttım. Bakın hanımlar, başlangıç yerlerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmek çıkartıp şişimize takıyoruz. Şöyle ikinci ilmeğim, 3, bakın başlangıç yerimiz şurası. İlmeğin iki kanadına birden girdim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde şu uca kadar tekrar 97 ilmek çıkaracağız. Zaten 97 ilmek olarak başlamıştık. 97 ilmek başladığımız yerden tekrar 97 ilmek çıkaracağız. Şimdi ilmeklerimizi şu uca kadar çıkartıp gelelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar ilmeklerimi çıkarttım geldim. Bakın şuradaki o kıvrık duran görüntü düzeldi. Bu uçtan bu uca toplamda 97 adet ilmeğimi çıkarttım. Şimdi geri dönüyoruz. Arka yüzde yine normal şişlerime geçeceğim. Misinalı şişte çok zorlanıyorum çünkü ben. Normal şişimi elime aldım. Arka yüzde kenar ilmeğimizi aldıktan sonra ilmeklerimizin tamamını sıra sonuna kadar yine düz yani haroşa olarak örelim gelelim. Evet hanımlar, arka yüzde ilmeklerimi ördüm ve geldim. Şimdi burundan başlayarak taban kesimlerini gerçekleştireceğiz. Öncelikle buruna 9 ilmek ayırıyoruz. Toplam 97 ilmeğim vardı. 97'den 9'u çıkartınca geriye 88 ilmeğim kalıyor. 88 ilmeği de iki yana eşit paylaştırınca yanlara 44'er ilmek düşüyor. Tabanımızı yapabilmek için öncelikle şu ilk kenardaki 44 ilmeğimizi öreceğiz. Kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde bu 44 ilmeğimizi örelim gelelim. Evet, 44 ilmeğimi ördüm. Şimdi patiğimizin burun kısmı için 9 ilmek daha öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Saydığımızda şu kenarımızda da 44 ilmeğimiz kalıyor. Ardından geri dönüyorum. Bu taban bölümde ipimiz hep karşıda ve ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Şu ikinci ilmeğim 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ilmeğimi tekrar ördüm, geri dönüyorum. Ön yüzdeyim. 9 ilmek ile burada bir diş haroşamız oluştu. Hanımlar, tabanımız 13 ilmek olacak ve 13 ilmek olana kadar da her sırada yanlardan birer ilmek örerek ortaya ekleyeceğiz. Öncelikle ipim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. 9 ilmeğimi öreceğim şimdi. İkinci ilmeğim 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir ilmek de kenardan örerek ortaya ekledim, 10. Ardından geri dönüyorum. Burada 10 ilmek oldu. Yine ipimiz karşıda ve ilk ilmeği örmüyoruz. 10 ilmek öreceğiz şimdi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir ilmek de şu kenardan örerek ortaya ekledim. 11 oldu. Tekrar geri dönüyorum. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. 11 ilmeğimi öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir ilmek de kenardan örerek ortaya ekledim. 12. Geri dönüyorum. Yine ip karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Bu defa 12 ilmek öreceğiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Bir ilmek de kenardan örerek ortaya ekledim. 13. Şimdi 13 ilmek ile taban kesimini gerçekleştireceğiz. Bu aşamada buradaki 12 ilmeği öreceğiz. 13. ilmekte kesimi yapacağız. Yine ip karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. ilmek örerken yanındakini de alıp ikisini bir kesiyorum. Kesimden sonra geri döndüm. Yine ip karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. 12 ilmek öreceğim. 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. de yandaki ilmeği de alıp ikisini kesiyorum. Tabanımız bu şekilde devam edecek hanımlar. Her kesimden sonra geri döneceğiz. İlk 12 ilmeğimizi öreceğiz.
13. ilmeği örerken kenar şişten de bir ilmek alıp ikisini keseceğiz. Taban böyle. Bakın 12 ilmek ördüm. 13. ilmekte yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Bu şekilde yapacağız. Biz bu kesme işlemine sağ ve sol şişteki ilmekler bitene kadar devam edeceğiz hanımlar. Şimdi hep birlikte tabanımızı bu şekilde örelim, ardından buluşalım. Evet hanımlar, 13 ilmek olarak tabanımı ördüm ve geldim. Şimdi bu 13 ilmek ile patiğimizin şu arka topuk bölümünü yapacağız. Yine burada da haroşa yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Topuk bölümünde artık son 2 ilmek kalana kadar örüyorum. Son 2 ilmeğimi keserek ördüm. Şişimde 12 ilmek kaldı. Bu aşamada bakın hemen şuralarda kenar ilmek yerleri var. Hemen şuradaki ilk kenar ilmek yerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmek çıkarttım. Tekrar 13 ilmeğim oldu. Bu şekilde hem patiğimizin arkasını örmüş oluyoruz hem de arka bölüm şu kenarlarımıza eklenmiş oluyor. İlmek çıkarttıktan sonra geri döndüm. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar son 2 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi öreceğim. Son 2 ilmeğimi kesiyorum yine. Geri döndüm. Bu sağ kenarda ön yüzde ilmek çıkarıyorum. Hemen şuradaki ilk kenar ilmek yerine girerek buradan da ilmek çıkarttım. Tekrardan 13 ilmeğimiz oldu. Patiğimizin arka bölümünü bu şekilde yapıyoruz. Son 2 ilmek kalana kadar örüyoruz. Son 2 ilmeğimizi bu şekilde kesip bir sonraki kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkartıyoruz. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Aynı işlemi yapıyorum. Son 2 ilmeğim kalana kadar örüyorum. Son 2 ilmeğimi kestim. Geri dönüyorum. Burada da bakın sıradaki kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkartıyorum. Patiğimizin arka bölümünü şu krem kenar ilmek yerlerine gelene kadar bakın haroşa yapacağız. Sonra bu bilek bölümündeki pembeli yere gelince iki ters iki düz örmeye devam edeceğiz bilekte. Şimdi burada son krem kenar ilmek yerlerine gelene kadar bu bölümü haroşa örelim gelelim. Evet hanımlar, pembeli bölümlere gelene kadar burayı haroşa ördüm geldim. Bu aşamada artık şöyle pembe ipimi alıyorum. Bilek bölümünde pembeyi kullanacağım. Burada hanımlar en son krem kenar ilmek yerinden ilmeğimi çıkartmıştım. Renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi pembe ile örerek başlayacağım. İlmeklerimizin tamamını bu sırada düz öreceğiz. Şöyle. Buraya hemen 2 ilmek ördükten sonra pembe ipimin ucunu hemen kreme düğümleyeceğim. Şöyle 2 tane düğüm atıyorum. Artık krem ipimi kullanmayacağım. Şöyle kremimi kestim. Şimdi bu ilk sırada yine ilmeklerimi pembe ile düz öreceğim. Şu iplerin ucunda gizleyerek götürüyorum. Şöyle hepsini düz olarak örüyorum. Hepsi derken son 2 ilmek kalana kadar. Bakın yine son 2 ilmeğimi keserek ördüm. Şimdi pembeli bölümlere geldik. Pembe kenar ilmek yerine ilmeğin iki kanadına birden girerek hemen şuradan ilmeğimi çıkarttım. Geri dönüyorum. Şimdi hanımlar, yapacağım işlem şu. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yanına bir ilmek düz ördüm. Devamında 2 ters, 2 ilmek düz. Lastik yapıyoruz. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz. 2 ilmek ters örüyorum. Bakın son 2 ilmek ters denk geldi. Tersten keserek ördüm burada. Şöyle. Geri dönüyorum. Yine sıradaki kenar ilmek yerine girip ilmek çıkaracağım. Burada da yine pembe kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın 2 düz ilmeğimi düz ördüm. 2 ters. 2 ilmek düz. 2 ilmek ters. 2 ilmek düz. Öndeki 2 ilmek ters denk geldi. Tersten keserek ördüm. Bir sonraki pembe kenar ilmek yerinden ilmeğimi çıkarttım. Patiğimizin bu lastik bölümünü de bu şekilde yapacağız. Yine buradaki ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm yanındakini. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 ters, 2 düz. 2 ilmek ters, 2 ilmek düz. 2 ters. Bakın şu yanındaki 2 ilmek ters denk geldiği için bu ikisini şöyle tersten keserek örüyorum. Ardından geri dönüp sıradaki kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkartıyorum.
Patiğimizin bu bilek bölümündeki lastik de bu şekilde yapılıyor. Biz bu işleme şu uçlara yani son kenar ilmek yerlerine gelene kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte topuğumuzu tamamlayıp gelelim. Evet, son kenar ilmek yerlerine gelene kadar boğaz kısmını tamamladım hanımlar. Artık ilmeklerimi keseceğim. İkişer ikişer kesiyorum. Şu boğaz kısmındaki ipimizin ucu vardı. Onu da yine şöyle gizleyerek götürüyorum. Bakın şöyle atlatarak ipin üstünden. Böylece arkaya gizlenmiş oluyor. Şöyle. İlmeklerin tamamını keseceğiz. Patiğimiz hanımlar bu kadardı. Çok şık, ayakta rahat duran güzel bir model. Ben çok beğenerek, çok severek yaptım. Gayet güzel oldu. Çeyiz için de uygun. Evet, burada son bir ilmeğim kaldı. Bunu da kesiyorum. Hemen kenarımızda böyle tümsek bir görüntü oluşmasın diye tığım ile şu ucuna batıp burayı bir düzlüyorum. 2 tane de zincir çekip artık ipimizi kesiyoruz. Patiğimiz bu kadardı. Hemen ipimizin ucunu da gizleyeceğim. Şöyle bakın arka ilmek aralarına tekrar zincir tekniğiyle düğüm yaparak şöyle iyice sıkılayarak ipimizin ucunu gizliyorum. Bakın şöyle. Evet. Modelimizi böylece tamamladık. Bakın. Görüntü itibariyle patiğimiz şöyle. Bakın haroşa örgü olduğu için gayet esnek, ayağı saran bir model oldu. Hemen makine ayağıma da giydireyim. Birlikte modelimizin ayaktaki duruşuna da bakalım. Ben çok beğenerek yaptım. Çok severek yaptım modelimi hanımlar. Umarım sizler de benimle birlikte beğenerek, severek yaparsınız. Yapacak olanlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Evet, modelimizin ayaktaki duruşu da bu şekilde. Yanları, tabanımız, şu şekilde topuğumuz. Dikişsiz olduğu için de gayet böyle rahat, işte ayağı rahatsız eden bir tarafı yok. Kullanışlı bir model oldu. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.